Into ibiphakathi kule nto ndiyiqondile uba izuba yile nto yesiqhelo ngoba ndiqhelile ukuza ndiqhele uzenza. Yeke yoba ndidla ngokwenza njani kwathini ndiyayazi into kufuneka wenze ngolu hlobo kule. Kwakwayibona into uvuka uyekelele injeke kanti akuzufana imini azifani. Ngexesha ndiqala ndilapha ngaphambili. Njengoba ndingaphambili nje kuyasatyela into yobana ngaba efowunini khawusinike mani ububhalise phi ndibhalise apha. Yabo ngayiyekeleyo ibilahleka into seyibhalisiwe kodwa makhe ndiye ndiyobhalisa ndiqale apha kanti. Namhlanje ndinedinga le nto yoba makhe ndiyobhalisa ndibhalisele into yoba mayikhe ihanjwe iyotshintshwa amafutha yonke into. Mna ke ndigxile kube mama yiye kowayo. Kodwa ndibeka ityala ngoba kudala ihamba kudala ndiweza imimango kodwa ngonam makhe ndiyiweze kulo mama. Efowunini ngeli hlobo ibiseyihambe ngalo le nqwelo ide yabe kanti noko isidanga soba mayisiwe ngoku isifumene ngoba ihla inyuka nam kwezi ndawo zonke phantsi phezulu apho ndikhoyo ikhona. Umhla ubekiwe usuku ndilifumene kodwa fowuni into ebendingahange ndiyazi uba izohamba ngeli hlobo ndicinga ngalo. Umhla ubekiwe ngoku akho ndizawuphinda ijike ngoLwesihlanu udumo balihlabela apho mandifike kusasa ekuseni into engenamsebenzi ke le iyafana nento yam yozingela uba ndizawukhaba ingubo nje kube kanye ndiphinde ndifike ndiyishiye ndihambe ndiphinde ndizoyithatha ndibe ndiqibile. Ofunda kunani mani ingqondo xa usacinga uba izinto zizaba lula uvele utsho uba asikanda sendiyenze ndibombi uba bandibiza ntoni na ndibanike ndihlukane na. Efowunini indithwele kakuhle kuyo yonke into mahla ndenyuka zilali kuzingela nantoni kodwa ngoku into ebalulekileyo uba ndikhuphe yonke into exabisekileyo yam ndiyibeke ecaleni ndikwazi kuyobanika apha ndibashiyele yeke yeendleko nantoni. Zikhona izinto endiye ndizenzele zikhona izinto endiye ndibone uba andifuni tu makube kanti ziyaya. Zizona izinto zinyanzelekile uba mazenziwe ngale indlela kule inqwelo. Yeke yoba ndidla ngokwenza njani kwathini ndiyayazi into kufuneka wenze ngolu hlobo kule kuba sikhona isizathu kodwa ke idla ngondithwala nam mandiyithwale xa kufika ithuba layo. Yilaa nto indala ndiyiqhelileyo uba ndizawubeka ndihambe ndiyowubekwa yoba yahlanjwa inamsebenzi heyi ndikodi kumsila uphathwe imilenze. Kusasa namhlanje mna ndivuke ndinento ethi hayi ndiyowubeka njengesiqhelo ndizayishiya ndiphinde ndibuye ndithathwe ndibekwe endlini ndiphinde ndibuyele ke ndiyoyithetha njengesiqhelo. Noko ke lixabiswana noko uqonda uba hayi akunani mhlawumbi unganyamezela kule nyanga uzazi uba ke ngokwiinyanga ezizayo uzawukwazi uyonza izinto zakho njengesiqhelo. Yabona xa kuvele kuthiwe khawume ubowuqonda ubizelwe ecaleni nje ikhona ingxaki fowunini nangoku kuthiwe kwawumiswa. Efowunini mna bendivuke ndizazi uba ndizowushiya nje inqwela ndizange uphanda ndizange uthini ngoku kwinto ethi khawume mfowamntweni ikhona ingxaki. Ndibone ngokuba ingxakini le madoda kayizandibizela ecaleni. Ndive ke le nto bayithethayo batsale neminyaka uba ngonyaka othile kwakutheni ndifowuni khawenze ke ngoku lembe wento yolinda kufike ndijonge. Ndibe kanti ziyaviwa kuqala kunoba kuthiwe ziyenzeka ngoba ndisalindele babuyele kum uba bazifumene izinto zikhona imali nini. Ngoku ke ngobabantu xa uzawuthi ubakrweca base bathi ngobala okanye bathini uxaka uba benza ntoni ke ngesebebala uphinde ujonge uba hey lide lithuba bengabuyeli kuyo into bengakanani nale nto madoda. Andithe likhasi lelo uzingela kodwa intsika yalo kukuzingela nam ndixhomeke kubeni uba ndithi xa ndiyazi uba elike ndifuna utya inyama ndiyinyama ixilongoyo neteni ndiyinyama endiyithatha ehlathini ndiyifake emkhenkceni umkhenkce uzale. Yabona ayonwabisi le nto uba kuthiwe useza kweluka uyazi uba weluka nini malibizwe kaloku ingcibi. Ubona laa nto yombuzo onemali phakathi uqonda uba uyawuze uphendulwe nini lo mbuzo uba yimalini le nto okanye kwathini ngoba ngoku into esokolisayo le uba kuhleliwe kuluzengezenge akude kubekho nto iza ngaphambili. Fowuni bomama ke ndawubhozisa ingqondo ngoba ndiyayibona uba into ezisayo inkulu ayizungena nasendlini wakhutsha imikhubazi. Ndibuya kodwa ndiphantsi kweemeko zentoba apha andizanga ubaleka ngxaki zam ndinazo iingxaki endiziphephayo ndifuna nje ingqondo ibethe ngumoya. Phepha okanye kutheni andiyiphephi qha ke le indawo iphozisa ingqondo yam inoba kuthiwe ndiyazibaleka kodwa ndiza kwehla kodwa ndizawunyuka. Hayi iintsuku ziyaqenqgeleka ngoku tyhini kunini okuthenjiswe ngoba iyeza lengcibi iphi ingade kuthiwe isemgwalana ndibomama ndibakhangele xa ndibahlangabeza baphinde bathetha ibali endiqomba ndiyiva kakuhle lena. Efowunini imini ziyaqenqgeleka apha ziintsuku ndimane ndisabela ndiboma hayi mandiphele ndinyani ndiyoziphozisa le ngqondo yam ngoku ndiziphozisa le nto ndiyayicinga uba fowuni kunini oko abantu bengabuyeli kum ngoba bendibakrobele bephethe ngento yobala ndiqonde ke ngokubala kungena phi ke ngoku xa kulapho ngoba kaloku bekufama yinto yesiqhelo. Hayi into yokuqhela namandwendwe afikayo apha ayenzeki loo nto leyo uqhela kuphumile vele kufika indwendwe lingakhange linkqonkqoze lifike lisithi lizowuhlala futhi limisa izinto. Fonini apha amandwendwe avela azifikele engakhange andinkqonkqoze avela angene nje atyhuluka. Andiyazi kule nto yeli khasi uba sizawuthi siyithini kodwa ke sizawubona uba unyaka uzawuphela usima njani phantsi kwezi meko sikuzo siyazi into esingayaziyo. Fowuni uzibhuqa kuphelile ngoku yiyo le ngcibi emgwalana wonke macinga icebo ndanga nyhani mani bathe bayithumela loo nto leyo ndabomba konakele. Noba uyathanda ingxaki ungaziphepha kodwa soze uzibaleke nangoku ebendiziphephile komzuzu ngoku ndibuyela kuzo ndiyacinga uba khe umhla ungenile
ikonto ke yangena bendingayivisa isivilifilwane uba hey kwenzeka ntoni pho umyalezo uphethe into zimbini uphofu ziyazi uba ntathu zisanda zendixaka uba hey ngoku bekuthiwa kuzawutshintshwa le ngoku kuthethwa ngamabhanti neentoni fo make sibone. Xa kungoku le nto ingenayo nalo myalezo ingena ithetha ngeento ezininzi ezine-timing belt neentoni nale yesiqhelo into ebendiyilindele ndingayilindelanga ngoku ndinganga ndiyifumane phofu. Akunani ke xa uzikisa uqiqamosi uyacinga uboma apha into eza kunceda yenze le nto ngobubeke yonakala konakele kakhulu. Ndizikisa uqiqa ndiqonda uba heyi le nto iyandibhida kodwa ke ndiyayicinga uba ibalulekile ngoba xa iminyaka emingaka egqibela ukwenziwa xa kuleli xesha ngoku indithwele ibalulekile ke kuba uba ke kwaqhawuke laa bhanti libala uba uyawuphinda ukwazi uhamba ngayo loo nqwelo. Fo uke laqhawuka mani iintombi zonke ziyacula ngaphambili kodwa ikhona engaculiyo phaa ngemva ufumanisa uba hayi mani ingoma idibani izawuba khona ingxaki. Endiyiqondayo xa kuthethwa ngeli ibhanti kakhulu kunento yonke lona leli libangela uba zonke iintombi umzekelo kuyacula kubekho iintombi zonke naphaa ngemva eziculayo ukhe laqhawuka zikhona ezizawuyeka zingqubane zingabethani. Ngokuqinisekileyo izindleko zikhona into ezizazimisa endingayazi uba zizazimisa ixesha elingakanani kodwa ithuba likhona. Yabona ke ngobeke zangqubane konakele intsimbi xa ibethe enye intsimbi yasilana uzawuba nengxaki ke ngoku. Fo ngeli xesha kanye ndibona uba ndiyatshayelela ngento ngenyaniso ndilinde nje into yoba ezivayo mayime phani ndibona uba khona nto izawungenzekini. Hayi kucacele xa uzama uphilisa enye into ikhona enye kuzawufuneka uyincamile mayikunamele uqaqake ngoba ngoku ikhona engxaki. Xa kanye ziqala into zezinto ngoba lula fo ndibona uba kuyehlela ngomhlaba uthambile zonke into zenzeka lula kunzima ngokuba mazokwephuka into ngethafeni. Xa ugqibe ixesha elide uzama ukwenza enye into uba mayiphile ikhona ekuzawufuneka imile andiyazi ukuba kuzawuma ukuzingela okanye kuzawuma amadinga sizawubona sikayazi uba kuzawukwenzeka ntoni kodwa ke sikule ndawo ngoku phantsi kwezi meko. Efowunini ndiyanqwena zonke izinto uba mazenzeke kodwa ngokubona kwami ingathi kuzawuba khona into ekuzawufuna zibuye umva. Into zimbini ngoku xa sikule ndawo sikwesi sigaba sento yoba nazo izinto zimbini ndiyazifuna zombini ndiyafuna inqwelo iqhubeke ihamba ndiyafuna nento ubumzingelo uqhubeke usenzeka nedinga liqhubeke lingami kodwa ke zimbini ezi zinto xesha linye ndiyazi uba yephi eza kuma yephi engazukuma kodwa ke Ndini indlela ezilula ngayo ngokwezinto nemincili beninentshisakalo nqomba kwatsha masidibane phethafeni umhla nesuku ukufa kufikile kodwa ngondawubona ingalo ukufa kufike kume empokothweni ehlobe kuzabakho amarhamba ngalo hayi ndanga kungapha. Ke njengoba iintsuku zihamba nje ndiyayicinga nam uba iindleko zangoku ungazibala kodwa ezangaphambi ngokuba kuthiwe intsimbi bethe enye intsimbi kwathiwa igobile qiniseka kuzawuba nzima kakhulu kunoba kunzima andiyani uba kuzawuba nzima kangakanani nakungoku kodwa ndiyabomba foni hayi kuzawunyuka umnqantsa. Akunani ke kodwa makuyiyo uba bendiwucelela umhla ndiwufuna mandiyise le nto ndiyisayo ndibone ngapha. Bendiwucelile umhla mani bandixelela kwa mandifike kusasa ndizikhaphe iingubo ndizawuthutha ndiye ngomso kusasa bakhe bayiphathe. Kuhle wena xa ixhala lehlile ngoba ngoku bendinexhala uba bangade babuyele kum yinto lingaka ibalwayo. Noko eli xhala bendinalo kakhulu loba abantu bangade babuyele kum khange lide libe ngaka kodwa ke uyayazi xa sowuxelelwe into ayisuke engqondweni umane uyicinga umane uyiphepha iphinde ibuye. Ngaloo foni into yoyisayo le yobuhambe ngento uyazi uba ikhona ingxaki ekhoyo ngoku ngase kungabikho zingxaki uhambe. Akukabikho nento ebhaliweyo ngaphambili nje manje ndihamba nje mhlawumbi kukho into emane ikhala emane ndibonisa into yoba efowunini kungakuzuba kudala kube kanti kuyonakala isahamba yona inqwelo qha ke awuyazi bizawenzeka nini kuba sebekuxelele le nto ke. Ingalula le nto xa uyijongile ngoba kaloku into yokuqala uzayitreya into yoba asukuyokhanda qha kanti mna ndijonge ngapha. Uyayiqonda into obuzawuthi xa uthetha wena uthi hayi mhlawumbi hayi lo mntu uyokukhanda imosha inqwelo endala qha yintoni enzima yintoni lingaka kodwa mna kum into yobana ngaba le nqwelo foni nakho apha ingandisanga khona indigodusile indizingelisile indiwezile amawa yandisa ezindaweni indawo zonke kwabo ndingakhange ndizingele khona liba khona ixesha ubomba impokotho zinamarhambi isandla zingeni funeka uhlengahlengisa uhambo. Uthi xa ujonga ufumanisa uba zonke ezi zinto ndizama uzenza zenzeke ngeli dinga amaxesha amaninzi ndithi xa ndibona uba ndixakekile ufumanisa uba amarhambi akhona ezimpokothweni akwazi ufaka sandla funeka ndiqoma mandithelekisa iindleko ndiboma mandibheke ngapha kunoba ndibheka ngapha ndibe ndihamba ngendlela ethini. Into eyenzekayo ngoku ungazothi xa uthetha wena uthi heyi hayi sukafuna ungakhalela le mali aningaka xa kucaba ke uyayithelekisa nezinye izinto uba ke bekunyanzelekile uba ingene indithwele nam ngoku mandiyithwale kodwa ufumanisa uba zininzi izinto ezizanguma ngoku bendizibalile uba kule nyanga kuza kuthi kule nyanga izayo kuza kuthi kule yayo inyanga kuza kuthi. Kona kho nto ingazungatshintshi ngoba izontongo zawuzolala uvuke sezikhona yonke into izawufuneka ihlengahlengisa. Ngapha koko xa ujongile into yobana ngaba zonke ezi zinto kuzafuneka zimile ininzi into ezawutshintsha ngoku ngeli xesha ndibangela into yoba ndizawuyazi uba lo nyaka uzawuphela uba yintoni na nanko owona mbuzo endinawo ngoku endingawaziyo uba uzawuphendleka njani kodwa ndithi fana imibuzo engaziwayo ibizawuphendleka njani izaziphendula kodwa kwangoku mandikhabe ndinyusa le into iqabele ndijonge ngapha kwayo ke ngoku. Okokuqala mandikhabe nditsala le into yenzeke ndizazi ke ngokuba enye nenye ndizayibona ukwenzeka kwayo. Kodwa lam lithi nam usathana xa ethi nam mandingavuyi mangavuyi naye ngoba nam ndiyeza. Yabona ke ngoku
Ngeli hlobo loba ndidla ngoyithira ndithi uSathane akufuneka ukhwaze kakhulu. Uthi xa uqala uqabela into yokuqala aphinde akukhumbuze. Ngoku bekunzima into ngenyaniso. Into ngenyaniso iyadubula ngoku. Xa ndiqomba into ngenyaniso ndizawubopha ke ngoku ndiye ehlathini. Mandiyise ke inqwele iyophathwa. Xa ndifika phaa kuthiwa iza, hayi yima jika. Hayi into ngenyaniso ngangakwazi uzingelo kwangoku kodwa nam ndimdala uNomtyholi kuzawufuneka aqiniseke. Xa ndiphinda ndibuya ngoku ndibuya nenkabankaba emva kweentsuku ezintathu. Into ngenyaniso ayizukwazi uya ehlathini. Andiyazi biza kuya, andiyazi biza ungayinjani phantsi kweziphi imeko. Bonini ungabala ucwangcise uthini uhlisele unyusele kodwa Kwinto endiyifunde enzima ehlathini le into yobana ngaba izinto zicwangciswa nguwe engqondweni yakho kodwa inyanisweni phaa ehlathini kuzawugqwela ihlathi. Ngoba into bendizicwangcisile bezininzi iqindi ndizixele into yoba lo nyaka yile nto iza kwenza ngeli hlobo ndinqwena ngalo. Kuzawuzingela uzenani kuzingela into ngenyaniso, kuzingela uzenani kuzingela into ngenyaniso. okwangoku nantsi indawo esimi kuyo neentonga zam makumiwe ke kubomba kuyiwa. Yani ke nantsi imeko esiphila kuyo ngoku kule ndawo. Andazi uba lo nyaka bendizixele bafowuni ndizawurhuqa umrhaji phantsi ngoku uzawufuneka kwanjwe ngesifuba yonke into iza kwenzeka kangangoko. Izinto zizaye ziba ngaphezu kwento yobana mhlawumbi ubuqhele uba kulo nyaka uphelelwe bekunjani, kulo nyaka zizawuphindaphindwa kabini. Ingathi ngoku uzawuphinda zibuye umva kabini, andiyazi. Hayi ebendizixelele yona ubomi abunamsebenzi naloo nto leyo kuzawufuneka qha ndixhathise ndijonge. Ngoba ngoku bendizixela kuzawuzingela into ngenyaniso kuzingela uzenani ngamandla. Ufumanise uba zininzi izinto ezenzekayo ngexesha elinye. Kodwa kuzawufuneka ndibophe ke ngoku iqulo ndibopha andinawubopha bhanti nandiyazi uba Foni ukuhlengahlengisa kuzawuba khona mani noba kunjani noba kokwamadinga amaninzi okanye izawubonakala. kuzawufuneka ndicuthe iindleko naphinda ndikwazi kodwa ube ndingakhange ndime ndisenza le nto ndiyenzayo ngolu hlobo ndiyenza ngalo. Andiyazi bizawenzeka njani, sizayibona kodwa. Isigqibo sona ndisithathile ndazixhoma emeveni eyoba ndawuthulwa ngubani ndizazibona hleze zithi kanti ndizawuphinda ndizethule ngokwam. Bonini isigqibo ndisithathile ndazibophelele ekubeni uba ndibe ndisithi ndizawukhusela imali kunoba ndibe ndihamba ngengxaki endiyaziyo apha kwezi ntsuku izandikhe ezantsi nanini na. Enose ndincame imali ndiboma ndizawubuya ndenze njani. Uba bucimbi eli xabiso beliveziwe belilikhulu awukaboni into masidibane ngomvulo ikhona ingxaki.